ngoba uHerode ufuna ukubulala. Uthi uYesu ixelele lomkhumbuzo uba mna ngiyeza iqiniso ngithi ngomhla wesithathu ngibuye ngifeze. Lilizwi lenkosi ethu. Inkosi ke mayisikelele kuthi sasakhe ngoku nangona phakathi. Amen. Khamente sikwi-Lenten season. Sinikwa la mazwi sikwi-Lenten season. Sikhumbula sincedisa uYesu kulo msebenzi wakhe osindiso awawenzayo ngenxa yethu. Sinikwa ezi zifundo apho uYesu atolika loo ndlela awayihambayo nezinto awadibana nazo. Sicholacholelwa ngumvangeli uLuka esi siqendwana kule chapter ka-13. Malibonge igama lenkosi. Sifunda esi siqendwana kumabala aliqela kule chapter. Sihlobo ezihle ezithandwa nguThixo xa sizathandaza. Usicholacholela kwela xesha eliqikelelwa ngabaphixothi besibhalo ukuba usicholachola uLuka kule ncwadi yakhe awayibhala ngela xesha elikwisithuba se-80 to 110 AD. Izikolasi zikrokrela ukuba wayicholachola le mbali uLuka ngelo xesha okanye wabhala ngelo xesha. Noba wayibhala ngelo xesha yayilixesha elalinzima umaKristu e-early church. Bantu abahle abathandwa nguThixo ngoba yayilixesha lokulawula kwelizwe ngaba bantu esithi zii-emperors. Ixesha elisukela ku-60 uya kutsho ngapha ko-100 yayilixesha lokulawulwa zii-emperors nabantu abakhoyo kumaJuda esingabalula etempileni ecaweni yayilawula kakhulu unqulo ngaba bantu esithi ngabafakazi. Malibonge igama lenkosi. Unqulo etempileni abona bantu babemiselwe ukuba kule ira baligade lidlule ixesha labapristi, kodwa ingabafarisi abakwi-forefront yonqulo. Into leyo eyashejulwa mhla kwamiselwa le nto ekuthiwa yiSanhedrin emva kokubuya kwamaSirayeli eBhabhiloni. Mhla bafika eJerusalem kwemiselwa unqulo kwikhabhinethi ebizwa ngoba yiSanhedrin. Ayiqali ukufonyiswa iSanhedrin taturhadele ngexesha lofika kukaYesu. Into nayo ithe apha ekuhambeni kwendlela yamane iphuncuka. Ithi xa iphuncuka kuthatha into othile ayofakelela. The group of Pharisees ithathe lo msebenzi owawunabantu abayi-70 ngelo xesha, kodwa ngoku une-700 abantu abagada umsebenzi wonqulo ekukho phakathi kwabo abaFarisi abasizotyelwa kule ndawo uba uhambo lukaYesu. AbaFarisi nabaSadusi yayingabantu ababekho bexhake uhambo lwakhe. Malibonge igama lenkosi. Ngabo esicholacholelwa bona oba kule ndawo kule chapter esiyifundileyo. Zihlobo zami, bantu abahle abathandwa nguThixo,
ngabo abahleli loYesu kule picture esinikwa nguLuka. Oba kule ndawo bahleli loYesu. uYesu usanduphilisa. uYesu usandukwenza imimangaliso ngokwale chapter xa sifunda. uYesu uxela indlela azawufa ngayo esenza umsebenzi wosindiso. Abafarisi beza kuye bayamwonisha. Was this one is a warning esifumana kule tekisi yokuba yemhlekazi njengoba uphilisa abantu usehla usenyuka nje siqaphele oba uHerode ufuna ukubulala kutsho abafarisi. Ngowuphi lo Herode ofuna ubulala uYesu? Zihlobo zam, ngowuphi lo Herode ofuna ubulala uYesu? Ngoba into abangeba ndithi ngowuphi lo Herode ofuna ubulala uYesu? Not unless oba yi-contradiction ye-scriptures. Ngoba ngalamhla uYesu wayezalwa enentsuku ezimbalwa ezele, waye kwafika ilizwi kuYosefu nonina lisithi vuka uthabathe umntana nonina babheke iphutha. Uhlalapho ndide ndikuxelele oba uyele ekhaya. Wahlala eyiphutha uYosefu noMariya unina kaYesu. Zihlobo zam ezithandwa nguThixo, ngoba uThixo yineture yakhe ukuthi xa kukho into eza kakubi asiphephise, asisindise. Ndiqinisekile oba bakho abantu abathi kuhambo lwam noThixo ndake ndakumeko enzima endandingazi uba ndingaphuma njani kuyo, kodwa ndabona uThixo endiphephisa. Ngoba it is a nature of God ukuthi xa ujongene nemihla enzima, iintshaba zikungqongile, zivale zonke iinkota, zicinga uba zikugqibile, asikuThixo akuhlebezele oba phuma ngenye indlela. Seva uba uYesu eselusana wehlelwa yiloo nto, kwathiwa vuka utsho ebusuku, uthi lambhali kwatsho ebusuku kwathiwa vuka uthathe umntana ubalekele iphutha. Wathavuka wahlala iphutha. Ithi le ndawo uthi umatele, kodwa exesheni elikholele kuThixo kwakho ilizwi elithi uYosefu buya, ngoba lo uHerode ebesihlalele ubomi bomntwana ufile. And therefore ngowuphi lo uHerode? Ilizwi likaThixo. Zihlobo zam ezithandwa nguThixo, ngowuphi lo ekuthethwa ngaye? Lo esithetha ngaye uHerode Antipas. AsingoHerode the Great, kodwa ingxaki elapha kule family ekuthiwa xa ibizwa ziHerodians ngabantu bokuthanda inkohlakalo. Ayingobantu bawuthanda ulungisa, ngabantu abathanda ipower nenkohlakalo. Zihlobo zam ezithandwa nguThixo, ngoba lo wokuqala siyayazi uba into ebangela kuthiwe makabaleke uYesu abalekiswe asiwe iphutha, into yoba kwinature yefemeli yakwaHerode uqhuma ihlelo. Zihlobo zam ezithandwa nguThixo, oHerode abathandi oba kubekho kuzona. oHerode ngaphandle koba bengathandi kuzona, kodwa oHerode bane element yokubulala. Zihlobo zam ezithandwa nguThixo, i-evidence yokuqala yileyoba uHerode the Great uyise ka-Antipas. Zihlobo zam ngulo owathi ngalamhla uYohane uMbhaptizi wayemi phambi koFilipi esithi uFilipi awumele kuyithatha inkosikazi yomntakwethu
Zihlobo zam ezithandwa nguThixo, wathi nento atsho uPhilip, wathi kuba uHerode the Great yayingumkhwe wakhe, waya kuye, inguye olawulayo ophethe isahlulo sesine somhlaba waseGalili naseJudeya, bantabahle neJerusalem. Zihlobo zam ezithandwa nguThixo, wathi awufika kuye lo uthetha kakubi ngezinto zam ezi-secret, wamema uHerode the Great impahla yobulala isicaka sikaThixo. Ifemeli ekaHerode into enjalo, iziphumo zalapha zalampahla eyayimenyiwe for ukumkani zezi athi umbhali kwathiwa bonke abazawuya kulaa mpahla izawudistribhuyuthwa, izawukhathishwa kabili, izakwehlulwa phakathi naphakathi, kuzawubakho i-beauty contest. Zihlobo zam ezithandwa nguThixo, hamba uHerode ufuna ukubulala. Zihlobo zam ezithandwa nguThixo, uthi umbhaleli wethu uthi yawufika i-midnight yaqhuba ipati, wathi ukumkanikazi entombini yakhe, zithi kumkani, uthi uHerode uthe waqondoba kakuhle kulaa beauty contest, usucela into usukela kwisiqingatha sesahlulo somhlaba. Zihlobo zam uthi rhamente umbhali wayiyalela intombi yakhe xa isithi sendicela ntoni kukumkani, wathi usucela intloko kaYohane uMbhaptizi. Zihlobo zam ayikhotsha into yowuthengelwa abantu babulala abanye madoda babawa naliboma, ayikhotsha into yamayeleqe owutshayela kwefemeli iphela isiqwaka ngenxa kahayi. Zihlobo zam ezithandwa nguThixo, uthi umbhali yaqayiquqa inkosikazi kaPhilip uHerodias. Zihlobo zam yaqayingqunqa yawina, kodwa sikunike ntoni? Wathi icela intloko kaYohane uMbhaptizi, hamba uHerode ufuna ukubulala. So ifemeli yakwaHerode ifemeli ephilayo kule nto yembethayo. Waqayingqunqa wayinikwa in-short rhamente, wayinikwa intloko, wabhekwa etrongweni, waya kula Mbhaptizi owayesithi igeqe nentlambo indlela yenkosi. Waya kula Mbhaptizi wayesithi uyeza onamandla kunami. Ewe mna ndinibhaptiza ngamanzi, kodwa ukho ozayo onamandla kunami, endingafanele nokhola umtya wembadada yakhe. Kodwa kuthiwa xa kusenziwa amayeleqe, kuthiwe emntaneni ongazinto, kuthiwe kuye cela intloko yoMbhaptizi. Hallelujah. That is the nature yefemeli yakwaHerode. Wathi umntana kuba ungumntana. Sifunda apha rhamente into yokokuba noba kwenzeka ntoni nekhaya, kodwa singabafaka abantwana ezingxakini zethu. Noba sakha ifuture yabo kakuhle, kodwa ayingabachaphazeli iingxaki neenkqubo zethu. Sifunda loo nto kwesi story seHerodians family. Ngoba abantwana bethu masizame kangangoko ukubakhothela ecaleni. Sifunde loo nto into yokuqala esiyifundayo kule family. And so lo nguHerode wesibini, lo ofuna umbulala uYesu. Maybe andiyazi andiyazi kodwa mhlawumbi
mhlawumbi nomncedisa ndiyakonga mhlawumbi watreyisa wakhangela oba kwihistory uherote wakhangela kwihistory oba yintoni ebaluleke ngalo mfana ekuthiwa nguYesu. Sihlobo sam, andiyazi ndenza le nto ekuthiwa zi-hermeneutics of suspicion. Ujonga oba ucingele oba kwenzeka ntoni na nama ndiyazi mhlawumbi wenza loo research wabona uba ayingomntu ophila uYesu. Kuzabafarisi bathi kuYesu ke ngoku uHerote yakusingela ufuna ukubulala. Sihlobo sam esithandwa nguThixo kutshiwo kuYesu kuthi ufuna ukubulala, ukhangela umphefumlo wakho uHerote, ufuna ukucima igama uHerote, utsho uqelelwa ke uYesu ngabantu abayaziyo le family ngothanda ipower and ipower beyisebenzisa rongo. Ulunyukisa uYesu ngefamily enjalo bathi bayayazi uba ifamily yakwaHerote ipower ngoba yiyo yayiselulawulweni. Bazali bam, after ixesha le-Hellenistic period yayiyo ifamily yayilawula ababane kuthiwa ziHerodians. Emva kwabo boyiswa indoda ekuthiwa nguMattathias, naye yayinonyana abahlanu yaboyisa uHerote. Kodwa into ezanye uvezwa apha xa kuthiwa bathi uHerote ufuna ukubulala, babeveza esi sifundo siveza into yokokuba kwakutolikwa obuYesu kuhambo lwakhe iipowers zomhlaba xa efika uYesu zizawuncipha. Amadoda nentokazi ezisebenzisa ipower rongo lizawuncipha ixesha lazo. Sihlobo sam esithandwa nguThixo, ndicela ukuthi rhamete uHerote ipower yakhe iyaphelelwa lixesha. Ipower kaHerote inexesha lophelelwa. Noba ngokuphila uHerote ojongene naye ndithi kuye ixesha lakho libaliwe. Sihlobo sam esithandwa nguThixo, noba usekhaya ndithi kubo ixesha lenu libaliwe. Sihlobo sam, noba kulapha apho sikhoyo ngoba ininzi le nto yokusetyenziswa kwepower rongo, nyamezela uthi uthe xhaka ixesha lakho liyedlula libaliwe. Sihlobo sam esithandwa nguThixo, ndicela ukutsho one, ipower kaHerote yayiphelelwa lixesha. Historically usukela kweyoyise iindaba zenzayo zaziphelelwa lixesha. Bazali bam, ndicela sithembe uThixo, sazi uba usukela kwi-systems zethu zelizwe ukuza kwezecawa masazi uba ipower isetyenziswa rongo elo xesha lixesha elifutshane. Into yokuqala endicela ukunyathela kuyo, hlalani kule ndawo, kodwa into yesibini mandiniwonishe ipower ayisuke kuthi. noHerote mhla wangena elulawulweni wayemiselwe kakuhle, ucinga uba uzawulawula akhokele kakuhle, kanti ipower uzayisielimele ngoba kukwi-source of power ayoyakhe. There's a source of power entlapakhe. Ndizama ukuthi rhamente nathi
masilumke ngoba kwindawo kuyo unikwe ipower kukho ongasentla kwakho ongumnikazi wepower ozayithatha ngexesha lakhe simcenge asinike amandla oyisebenzisa wisely singayisebenzisi ngobundlobongela nangoburhalarhuza Khamenta kokwethu ngoba abaninzi abantu abenzakaliswe ngabantu abaselulawulweni ababangela intoba sithi xa sithetha sine-backsliders ezoyiswe yipower nolawulo lwethu sihlobo sam esithandwa nguThixo mandigqitheke nantsi into yesibini bathi kuyephuma Shem bacinga njengoba bona bene-security andithi bathemba i-security yabo so bacinga uYesu uxhomekeke kubo ukuze asinde kanti uYesu akaxhomekekanga akaxhomekekanga kubo ukuze asinde kodwa unalo omthumileyo athe ngomnye umhla xa bembuza oba ezi zinto uzenza ngamandla negunya olithatha phina what uYesu oba ibingengobawo ohlala nabo nondithumileyo ngelingekho kule ndawo kodwa ndizenza ngenxa yalowo owandithumayo sihlobo sam waxa egqitha kuba ndenza umsebenzi owandithumayo kusesemini ngoba kuzoba umnyama apho kungekho mntu unosebenza khona uthi uYohane wathi awugqiba ukutsho wathi nani hambani nisenalo nje ukhanyiso ukuze ubumnyama unganiqubuli ngoba uYesu wayengazophuma kuba kuthanda bona so xa besithi we get out of this place ngoba kukutshaba endaweni babengazi uba zonke iintshaba ziyasongwa kuye hlobo zam ayisithi abathi zonke ziyasongwa so zathina ngokonwaba kuwe ayisithi abatshoyo wayengazophuma kuba kuthanda bona uYesu wayengasoze aphume ngoba igunya lophuma lilapha kuye uYesu ukuphuma komphefumlo wakhe kulapha kuye njengalamhla athi ndinegunya lokubeka phansi ubomi bam ndiphinde ndithini ndibuthabathe benziwa wayengaxhomekelanga kubo ukusaphuma awonisha umntu onamagunya onke alumkisa umntu onezinto zonke awonisha umntu ophahliweyo singeloso zamazulu awonisha umntu ojongiweyo liliso likayise aphamba khona kodwa mandijike ndithi kuni nathi ke ngoko ngoba kunjalo masiphumeni sovakalisa uba uKristu nanamhlanje usasindisa masiphumeni sowuthi ebantwini uYesu uyaphilisa uYesu uyasindisa bathi xa besithi nibona ngantoni nithi kubo jongana apha kuthi oba uYesu uyasindisa nithi jongana apha kuthi nithi jongana apha kuthi saphuma emakhaya salandela yena mhla saphuma samlandela batshintsha completely ubomi bethu abafana nangaphambili ngoba xa siphuma noYesu esamamkela ahambe nathi angene nathi kwindawo esimnyama ayophumela agqobhoze emahlathini amnyama uYesu asiphumisedwa animfaka ngalamhla athi kuba disipile bakhe ndiyanithuma hambani
ndinithuma mna njengemvana phakathi kwengcuka. So asihambisene into yesithathu iresponse yakhe. Uthi uYesu xelele uba mna ndiyaphilisa. So sinomphilisi uYesu. Xelelani wena lote alipheli ixesha lakhe. Ixesha lakhe loba ndiphilisa abantu ndize ndale ngomhla wesithathu ndibuye ndifiyeze into efihlakeleyo ntatudeni le nto intoba wayesazi uYesu ixesha lakhe lifikile lo-first mission awayephumele namazulu. Wayesazi uba umsebenzi wasindiswa uzawufika kule nto esithi yi-climax eJerusalem. Wathi awugqiba ukutsho wathi kunini Jerusalem ubabulala abantu abathunywe kuwe, ubaqulube ubabulale. Kuzawuthi kube nini? Kodwa liyenza ixesha apho imini efana nesikhukukazi esiyababuthela ndaweninye abantwana baso, zihlobo zabo ezithandwa nguThixo. Kodwa le nto yenzeka ngokholo olukuYesu. Zihlobo zabo Oriya athe uAbraham onwabile eUriya eMakhaledi ecinga kwanele kwaHarani. uThixo wathi phuma uye kwindawo endakuxelela yona. Wathi uAbraham engenathemba lanto ezamkhusela ebudeni bendlela, kodwa uThixo wamgcina wahamba naye. Akwaba uThixo angahamba nathi asigcine. Yiloo nto uYesu xa ebheke eJerusalem esihla entabeni yeminquma ayililele iJerusalem esithi akwaba usazi oba ngale mini yakho izinto ezisezoxolo lwakho zifihliwe emehlweni akho, ngoba kuzimihla ezawuthi intshaba zakho zikungqinge zikukhahlele phansi ngenxa yokunganazanga ixesha lokuvelelwa kwakho. Yiloo nto uYesu xa ephuma kwaPilato, zihlobo zabo engena Bodyguard ethwele umnqamlezo, zihlobo zabo ezithandwa nguThixo elandelwa lilizwe lonke, zihlobo zabo ezithandwa nguThixo. Emva kwemini nje namandla ilizwi likaThixo, namandla waxa ephuma umfana ebheka pha bonke abantu bemlandela, bonke naye basindisile bemlandela, kodwa bejikile. Bathandaza ngoku icela sijonge iculo 87, kodwa bejikile. Ababencediwe bencedisa intombi namhlanje besithi mbethelele emnqamlezweni. Bejikile abantu abakhuphe emingxunyeni enodaka. Bejikile bencedisa imoto besithi lo mlahlekisi akafakwe emnqamlezweni. Kusitsho abantu abane-history ngemingxunye emnyama uYesu wayebakhupha kuyo, kodwa xa bethwele umnqamlezo bejikile bejoyina imoto, bejoyina intshaba esibathelele uYesu emnqamlezweni. Abantu ababekela amehlo bejikile ngoba ngoku bayabona, babona uYesu wabancedayo njengomlahlekisi. Jini Thixo ilizwi likaThixo bejikile. Abantu ababehamba ngeekrutches ngalaa mini uYesu awabaphakamisa abaya babencedwa nasemnyangweni wetempile namhlanje bejikile bejoyina imoto xa ebheke emnqamlezweni. Listen to this. Kanti njengoba becinga abathuka yena uYesu, abathuki yena zihlobo zabo, zonke izithuko endaweni yoba zihlale kuYesu rhamente zihlale emnqamlezweni.
ukuze umnqamlezo njengoba usisixhobo sehlazo ngalamhla otholwa nguYesu wajika baba sisixhobo sosindiso ayikhotsha into yokunceda abantu bajike bakujikele madoda ayikhotsha iba sisixhobo sosindiso wathi umbhali akuyibona eyona nto inexabiso kobubomi asikudla nesaphatho ayompilo ayikhotsha into yokwakha ikhaya ugothwe ayikhotsha thwala umnqamlezo wakho. Yo, nansathe nabantwana nambumbane. Amusile abantwana. Thixo, inamandla lento sithi kodwa inzima. Amusile abantwana emsebenzini. Andana mangiyeke noma ngishiyela. Ushiyela ntoni? Ayikhotsha. Unika umuntu umsebenzi asikajika kukhuphi. Thwala umnqamlezo. Abantu abazi-enemies zethu abantu esabancedana most of the time. Most of the time okuyi-breadwinner yabo ubenzela into ezinhle kodwa mhla abaseleyo uyinto othukisa apha esitratweni. Ayikhotsha. Uthola unyapha evelile andisabafoneli abafonela because bandiqalile. Ndikuye bafonele ngabantwana bakamama kunye tatana ozobahlaba ngesepha ingxaki into yoba wena uyakholwa abakholwa bona sengumnqamlezo wexeshana. Yes, ixesha lokujika kwa njengoba befomisha isitrato into ohlekisa ukrotyelwa ngefestile xa uvele emsebenzini kuthiwe kuwe wo nanku ubhos esiza ndithi kuye bafonele ngabantwana bakwenu ngoba uYesu esamamkelayo wanti bafike phezu kwentaba yamathambo ewuthwele umnqamlezo onesithuko nezinyeliso kodwa wajika lo mnqamlezo waluphawu losindiswa ubone unesithuko njalo xa isithi le ndoda engasekhohlo imenyelisa ngoba umntu wokugqibela owayeyibhosi nezanyeliso ulo we-last hour phezu komnqamlezo wayephuma izandla ekugezeleni Yesu. Nangoku kwistori sosindiswa kashiywa kuthiwa wayesithi uba wena ngunyana kaThixo zisindise nathi usisindise. Ithi le ngasekunene iwutshintsha umnqamlezo isibonisa ithi le hayi akenzanga nto thina silapha ngokwamatyala ethu. Uthi umbhali wathi Yesu wamjonga xa isithi kuye ndiyayazi uba lo mnqamlezo uyindlela ebheke ekhaya. Indlela ebheke ekhaya igqitha ebuthukweni nasekwenyelisweni. Indlela ebheke ekhaya igqitha emanxebeni omnqamlezo ukuze sithi sawufika ngaphesheya sibonise ngamanxeba. Wathi uYesu ndithi kuwe namhlanje uzaba nami eparadesi kababa. Izihlobo zakho yiloo nto ngomhla wesithathu iqhayisa laa nto ishingcwaba isithi laa nto uthi uJohane yema amanxeba entsasikhasi yathi kodwa into endivuyisayo xa ndibuyela ekhaya ndinazo nezitshipa selabafileyo madoda zikho zilapha esandleni sam. Uthi uJohane uyaza uza namafu kunye nabo bamhlabayo egameni loyise egameni lonyana egameni lomoya oyingcwele. uThixo emnyango naphakade. Amen. Iculo 87 zihlobo zam zithandaza.